Nyob zoo peb tsoom kwv tij Hmoob kwv hmov tshua, hnub no yog hnub 31 lub 3 hlis xyoo 2021. Nyob rau hnub no peb pum tau tas muaj ib tug nkauj muam tau tso lub nplaj teb no tseg. Raws peb tuab neeg noob neej ces no yog ib txuj kev uas txaus tu siab heev. Tab sis peb saib Vajtswv txoj lus ces cov uas ntseeg Yexus lawm ces hnub no yog tus nkauj muam no nws tau xum. Tab sis yog cov uas tsis tau ntseeg Vajtswv ces yog ib qhov kws tsim nyog peb cov ua poj ua yawm ua nam ua txaiv hab ua tub ua nyuam ua nkauj muam nraug nus quaj tu siab heev li. Tab sis kuas tus nkauj muam ntawm hnub no ces tus uas mej pum peb teeb tom kwv ntawm no ces nws twb yog ib tug ntseeg Tswv Yexus lawm hab. Raws li Vajtswv txoj lus sau tseg ces tsis yog cov uas twb ntseeg Tswv Yexus lawm, hais muab lub npe Tswv Yexus hu ua tus Tswv tus Tswv ces tau mus nrug Tswv Yexus nyob. Tab sis yuav yog cov uas ua raws li Vajtswv tus uas nyob saum ntuj lub xab nyav xwb tshaj li tau. Yog li ntawd, naj hnub nim no peb cov kws ntseeg thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no muaj coob leej ntau tus heev tuav Tswv Yexus lub npe ntab dab, tuav Tswv Yexus lub npe ua tej txuj ci tseem ceeb, hab tuav Tswv Yexus lub npe qha txuj moo zoo. Tab sis Tswv Yexus has tas tsis yog cov ntawd ces yuav tau mus ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd peb ua tib zoo mus saib Vajtswv lub xab nyam yuav nyam dab tsi. Thaum peb pum tau Vajtswv lub xab nyam lawm ces peb yeej yuav paub meej has tas ib tug uas ntseeg Yexus tau tso lub nplaj teb no tseg lawm ces nws yeej yuav tau mus nrug Vajtswv nyob, yeej yuav tau su lub qhov chaw ntawd hab mus txug hnub lub nplaj teb no kawg ces Tswv Yexus yuav coj puab mus nrug Vajtswv nyob. Tab sis yog cov uas tsis tau ntseeg Yexus lossis tsis tau lees yuav Tswv Yexus, cov uas tsis tau paub txug Tswv Yexus lub npe, ces cov no raws li Vajtswv txoj lus sau nyob rau tom phau ntawv Xwm Xwm tshooj 21 hab tom phau ntawv Yaxayas, ces nws has txug thaum uas tus tuab neeg tuag lawm tus ntsuj plig yuav mus nyob ntuj tsag teb tsaus lossis tub tuag teb no mas, hab txug thaum kawg Vajtswv yuav kuag tub tuag teb xa tus ntsuj plig no rov qab lug cuag Vajtswv ntawm Vajtswv lub rooj tsav txim hab tsav txim rau nws mus nyob rau hauv ntuj tawg. Raws li peb saib ntuj tsag teb tsaus ces nws kuj tsis txaus ntshai cuag li ntuj tawg hab. Tab sis thaum kuv nyeem txug phau ntawv Yaxayas kuv pum has tas ntuj tsag teb tsaus ces nws kuj txaus ntshai rau kuv heev, kuv tsis paub tas mej puas ntshai tab sis nws has li no: Thaum uas koj lub cev tuag lawm ces koj yuav mus nyob ntawm qhov chaw uas kaam ua koj li chaw pw, hab kaab pos ua koj li choj vuv. Yog li ntawd txaus ntshai heev kawg nkaus. Ib tsoom kwv tij kwv ntseeg, yog li ntawd tub tuag teb twb txaus ntshai tag npaum lawm, yog ho tseem yuav mus nyob ntuj tawg hauv no, hauv ntuj tawg ces phau ntawv Xwm Xwm nws has li cas? Nws has li no has tas ntuj tawg yog ib lub qhov ntuj uas muaj hluav taws. Cov hluav taws no mas cig tsis paub tuag li, yog cov hluav taws leej faaj uas cig tsis paub tuag. Hab tus ntsuj plig tuag zag thib ob no nws yuav tsis txawj tuag, nws tsuas yuav kub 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 ua rau koj nyaj tsis taug mus txug ib txhim es koj tsuj sa los tseem tsis tuag, txaus ntshai heev kawg nkaus. No yog lub qhov chaw uas Vajtswv teem tseg cia rau dab Ntxwg Nyoog tus uas yog Vajtswv thawj tus tub txib nws tau ntxeev sab rau Vajtswv. Naj hnub nim no thaum uas peb tham txug dab Ntxwg Nyoog muaj coob leej ntau tus ib leeg has lawm ib yaam, tab sis peb saib Vajtswv txoj lus ces lub npe hu ua, peb Hmoob ces hu ua dab Ntxwg Nyoog, tab sis lub npe raws li hauv Vaj Lug Kub sau tseg ces nws hu ua Xatas. Xatas no los tshais ua lus Hmoob ces hu ua tus dag ntsa. Yog li ntawd vim li cas nws ho mus ua dab Ntxwg Nyoog lawm? Twb yog vim nws tau ntxeev sab hab dag ntsa ces Vajtswv thiaj li muab nws lawv tawm mus hab txwj ntawd lug ces nws coj lub npe dab Ntxwg Nyoog. Naj hnub nim no peb cov tuab neeg thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no, peb raug dab Ntxwg Nyoog dag, tab sis peb tsis paub. Muaj coob leej ntau tus tau has tas, tau nug kuv has tas yog vim li cas dab Ntxwg Nyoog ho nyam dag tuab neeg ua luaj. Muaj coob leej ntau tus, kuv mus nug txug lu lus no ces kuj muaj coob heev has tas vim dab Ntxwg Nyoog tus tswj pwm yog tus uas dag. Yeej yog li ntawd tag mas, tab sis nws tswj pwm ces yeej yog tus uas dag lawm tag, tab sis yog vim li ntawd mej twb paub has tas nws yog tus dag lawm, mej cas mej tseem ca nws dag hab? Tab raws li kuv tshawb faib Vajtswv txoj lus ces dab Ntxwg Nyoog, qhov uas dab Ntxwg Nyoog naj hnub siv zog dag peb mus nyob ntuj tawg ntawd nws yeej muaj lub hom phaj zoo heev kawg nkaus. Nws paub has tas ib hnub twg nws yuav mus nyob qhov chaw ntawd, Vajtswv yuav tsis zam txim rau nws hlo li. Tab sis Vim Vajtswv mas Vajtswv hlub tuab neeg heev, mas dab Ntxwg Nyoog yeej paub Vajtswv hlub tuab neeg heev mas dab Ntxwg Nyoog txhaj li dag ntxa tuab neeg. Tsuas thaum kawg Vajtswv saib Vajtswv puas ua yuam ib qhov uas Vajtswv zam txim tau rau tuab neeg ces dab Ntxwg Nyoog yuav muab qhov ntawd coj lus lam rau Vajtswv, nkaug rau Vajtswv, kuas Vajtswv swb lus ntawd vim Vajtswv yog tus uas ncaj ncees thiab yog tus uas muaj kev hlub, yog tus uas zam tau txim. Yog li ntawd, thaum uas yog nws muab tau ib qhov puav pheej li no ces nws yuav mus nrug Vajtswv ceev ces Vajtswv yuav ua tsis tau caag ces Vajtswv yuav zam txim rau nws. Twb yog vim li ntawd, dab Ntxwg Nyoog txhaj li txwv dab Ntxwg Nyoog tus dag tus zug heev kawg nkaus mus dag ntxa tuab neeg raws li phau ntawv Exekees has li ntawd. Yog li ntawd txaus tu sab heev kawg nkaus ib tug tuab neeg uas yog tsis tau ntseeg Tswv Yexus tau tso lub nplaj teb no ces tsim nyog mej tej tub tej nyuag tej kwv tej tij tej nkauj tej muam cia li txaus suab los ua. Tab sis yog ib qhov kev zoo sab kawg nkaus rau ib tug uas tau ntseeg tau txais Tswv Yexus txoj kev cawm dim lawm. Tus uas ntseeg ntawm no tsis yog cov uas has tas hu Tswv Yexus lub npe has tas tus Tswv tus Tswv, tab sis yog cov uas tau txais txoj kev cawm dim ntawm Tswv Yexus. Cov uas tau txais txoj kev cawm dim ntawd yog cov tuab neeg uas muaj ncaj ncees hab dawb huv. Cov tuab neeg no thaum tso lub nplaj teb no ces lawv kuj txhaj tau xu xwb. Yog tas hnub no koj ntseeg Yexus lawm, koj tsis tau ncaj ncees, koj tsis tau dawb huv ces rov qab mus tiv saib koj lub neej kev ntseeg, rov qab mus tshawb fawb koj lub hauv paus kev ntseeg saib nws puas nyob thooj li qub lawm. Hab yog hnub no koj tsis tau ntseeg ces koj kav tsij lug ntseeg Tswv Yexus, kuv nyob ntawm no, kuv tos txais koj, teb koj txhua hnub. Peb los ua neej nyob ntiaj teb no, yog tiam xub thawj thiab yog tiam kawg, ib leeg tsuas sawv muaj ib txoj sia los nyob ib pliag twb yuav ploj mus. Yog tsis hlob nrhiav tus Tswv Yexus, lub neej tiam no yuav tsis muaj nqis. Txawm yuav muaj nyiaj muaj kub nplua nuj, los hnub tuaj mus yeej nqa tsis tau. Peb lub neej no yuav muaj thiab pluag, los thov txaus siab rau yam yus muaj. Muaj lub ncauj ntseeg thiab lub siab ntseeg, hnub txoj sia tu peb thiaj tau mus. Yog tsis hlob nrhiav tus Tswv Yexus, lub neej tiam no yuav tsis muaj nqis. Txawm yuav muaj nyiaj muaj kub nplua nuj, los hnub tuaj mus yeej nqa tsis tau. Peb lub neej no yuav muaj thiab pluag, los thov txaus siab rau yam yus muaj. Muaj lub ncauj ntseeg thiab lub siab ntseeg, hnub txoj sia tu peb thiaj tau mus nrog Vajtswv Yexus nyob ntuj ceeb tsheej.